Aboni bagwi tei vlog kwtal kwtal twi phaimani bagwi ang teibo saktharnai. Norok ani chao chaya nukha hwnkhe norok ano comment section o salai di. Tei please video no like khailai di, share khainai khaiya norokni ichha, haphano like kaisa khai rwlaijak di. ये मेरे बकरा की पैसा, बकरा, बकरा जो कि हम लूटेंगे। Aya. Norokni parani londi kotormani oro nugwi sajago, mane ano hwnwi tongkha ta. Khusi wngo ang. The result is also declared, already declared khai paijak. Welcome back guys to my another new vlog. Lamsogo haini hai ani kwtal vlog o. Welcome to my channel, AJS Yona channel. Kwtal ono lamsokmani ta. Swkang naimani swkang ani please channel no subscribe khai rwlai di. Aswkno comment khainai khaiya borok hwnkhe nirokni ichha. Chajakya khe bo chajakya khai muchungkhe sai rwlai di. So that ang ani bwskang tei twma chaya tong correct khaimani bagwi. Hinkhe tini vlog norok nai tonglai di, tini chwng rubber bo rohorlainai hinwi tongo, hinkhe kisa vlog khainai ba khwkchwi chak tei khe phunuknamani khwkchwi kisa chakma bai phale 2% phale tei kisa le mung phunuknai hi khaimani ta. Hinkhe norok nai tonglai di, tini chwng rubber bo rohorlainai, bwswk rok dam komwi thangnai hinwi sajak hinkhe ba. Hinkhe tini khe chwng rohor pailai sinai ta. Rohor bai se chwng dwklaiya kho, thangnai rere bo se rohormani, bo se dam komwi painai hai phano khwnao hinkhe ba, je chwng bad baki aphuru narwk tonglaimani no, hinkhe roi rohorlai gra sinai ta. So, chwng sa nai tonglai di. Tabuk September mas 2025 sai rohorlai phibo nai chwng. Onek komwi tong pho hinkhe ba. 180 le twma, 170 sa se kaliya. 168 cholai tongo hinkhe ba roi rohor pailai sinai ulo khe tei komwi nai pho hi sao hinkhe ba borok chini no nana phaibo ta borok mang no chini no nao hinkhe tabuk September mas hai rohorlai phi sinai ta. Bwswk rok kanai I don't think, omo sa kanai ya na. 500 rok sa kanai ya na, na, ama tani bole. 500 kilometer, ai, 500 kilometer hi. 500 kg sa se kana liya na tagle. Oh, i phaina. Le te masa ri hoi tong nai. Nung di, nung di, khachijak nung di. Da di. Bo cold drink nung tong. I, piri. Yang ama khe suiwani ready wngjak. Bo ma sui. Tamba, twmani ding ba? Twmani ding? Bo cold drink nai nungmani phunai le. Thanda. Mango juice. Mango juice. Bwswk ta baje langma? Atta. Atta mang si yang le. Ekta si baje bo nai tong ha diponi satung kwprama. ওই ইয়েতে তো মাছ লাগাই না। Ta rohormani tei buphuru ma rohoi phiyonai bo na ma. Rang pura sawan de sokoi phinai la. December o se. Oh, December. Tak September, September romani direct December o roi phi sinai ja. Tabo khe aro kabaiwi hisab, hisab choltase. Hapa hisab wngkha norokno phunukya ta. Kisa phlwi, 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 phlwi. Phlwi, phlwi. Le borok mang se non nao. Ani seibo borok mang ni pai ha. First bwsa phro. Kimi bwsa puila baphro mang ni pai ha borok. Lengka soi hajak bo ang hai mo. Baba se akrang bodi. Paisa, paisa wanjwi rok rubber painai se aswk bikhra, baksa hwnkhe account o rola ha, baksa hwnkhe cash kwlang la ha, omo hwnkhe bwkrai bwkrwi. Exact kg khe phaiya tangba, mane 168 khe ronai hwnmani 170 khe per kg bo roi kwlang ha do. Hwnkhe bwswk kg phai hwnkhe belai no exact saliya, 350 ni simi 400 bising kwcharo, bwswk sa rw sinai. Kg ta total rubber phaimani hinkhe omo hinkhe, हम लूटेंगे। ये मेरे बकरा की पैसा, बकरा, बकरा जो कि हम लूटेंगे। Aya. Hwnkhe tabuk omono direct sinai ta nirok sikorok sibainai se baksa naini bising rogo sikorok tong. Sorry guys, ani viewers no sikok hwnma twi kwlai sio. Baba no sangra. Amo. Babo. Hwnkhe o ta rubber ni rang ta khainai ba. Durga Puja shopping. Tak bulu phai hwnkhe chwng ama ang bulu khe shopping khai sinai ta. Ang ri kwtal nana, hinkhe nini bata kanchwlwi kangsa. Hinkhe ama bo, mama no bo ta. Readymade kanchwlwi naiya. Readymade de paidi tongma mall ni nanai ko, hinkhe ang nono readymade thangnai o sema pairo phai, pairo phai tongma, nwng bo naithokjak bono panda o, pini ai pini hi, pini ble, panda kain thang thang naithokjak se, naithok no pairo phainai ko. Tini ni. Hinkhe emo no toi phainai ko, nwng aphro L size no de rok phai khamo, box pai ham ble. Nini rok phailiya hinkhe tei khatungya. Nai baba tini khe naidi bo hasa samani tini video bo karwk la ha ule baba wok yathai chai tong ha nairwk bai sidi. Yathai hinkhe chao ta je baba hinkhe je morok morok kurok no kaisa thokjago. Haini bo bung ha rogo bosor waisa rok ma chao hinkhe para gana gini rok o tase khama omo rok la hwnkhe ma songkotra songkotra hwnkhe kaila hwnkhe baba no nokni siri khlaima rok thang chaidi chaidi. Hisdima ang baba nono video se chak tong bwla haini bwsang kok swng phaibo. Sibo. Hai samasi guys, omo rang kuno shopping topping tongthokani bagwi ya, samung nango, hinkhe mane nogo kisa misa lun tun rok hinwi najak rok tongo hinkhe ba, bono rok rowa rok nango hi, ma rok mani si do not for enjoyment, this money is not for enjoyment, ang bahai funny funny khe sai bai o tei bahai ang baksa baksa hai bujiya sujiya hai comment rok bai tei oti. Rang ma hwnkhe khatiya bo sotiya phuru hinwi agini rubber video vlog rok phuru hai bujiya sujiya khe hai comment rok lai langkha. O mama no wakhung mai wakhung hi mala pai rok phuru busuk no ba rom muchungjak lai borok bo hinkhe ba rubber bo phalma jora rohorma jora hinkhe ba rolai laha ta busuk no ba maya wngwi mala hinkhe tabok bo hai bujiya sujiya khe shopping topping tongwi hai hwnlai bo di. Joto borok shopping rok ma khai bo hapha rubber phalwi shopping khainai bo hai kunu ya. Bono norok bujilai di, sa muchungo haini bangwi se. To ta sa se tongkha jana kono twi bwthai bwthai se bono fan o pha tongphai gra di hwnma se. Haksa se soi phiya. Tabok rohormani waisa bai next hinkhe December o roi lai sinai aphuru hinkhe to bwtwi ramani digi sok phainai ha bo hai khe rohor lai bo nai ta. Age hinkhe chwng bosoro dui bar rok akhorok khe se rohogo waisa bai o ton, 2 ton, 1 ton bo hai rok khe karo karo wi khe rohor lai bo ta. Hinkhe waisa waisa khe to somoi mane dam komai thang phuru down phai phuru bo haino nai bisi dam bwswk up de thang tong tola de thang tong bo haino nai bisi ma rohogo tang ba. Hinkhe tabok bo 168 hi na phai phuru sahogo ta phone twi hinkhe aswk khe na phainai hi. Hinkhe aphano phaimani 170 khe roi kwlang ta. Hinkhe thangnai rohor lai phuru kisa dam malai kuk laha aphuru hinkhe aphuru kwbang kuk. Hinkhe ulo khe tei komai thangnai phuru hi sai tong bai hinkhe bade rohor pai oro khe tei loss loss bisi ma muchung khe dosa kwchai pai nai se hi rohor lai sinai hi. Chwng final decide khlai laha ta hinkhe tini khe roi rohor lai laha ta. And vlog to o kwbwi kaisa is ma sagra nai. Ede khatung sinai, ede twmang sinai se samai liya. Miya phuru ang mami to nok ganani ta, chini nok ni ya, mane yang ani nok ganani norok chini neighbor wngkha ta. Borok oro berai tongma si, omo borok miya phaini thang ta, mane sai khna rok ta. Ang tini miya phaini thangma si, ano khoroksa borok bai sajak hi sai khna rok ta mami. Bo miya phaini thang phuru, aro khoroksa borok bai malaiwi sajak, mane boni sinijak ta, hai sajak. Nono ba ang ba YouTube rogo se vlog rogo se nuk ble sa ta. Hwnkhe ba mami swngla ta, borok le nwng le borok swbani borok rok le nuklang bo hwnma se hakhe sajak phu. O norokni parani norokni nok gana rokni wngna o londi kotorma khe YouTube rok khaina ka Facebook o de borok nuk hinwi sa phu. Norokni parani londi kotormani oro nugwi sajak mane ano hwnwi tongkha ta hwnkhe ba hai chwrwi khogwi se mwnwi malagra sio hwnkhe ba o ani vlog bui nai nai tongo hinde khatung sinai ani vlog bui nuk tong bwle bui bo nai bai bwle hinde khatung sinai. Ano o londi kotorma hwnjakmani hindi mwnwi sinai dukhu nang sinai pa maliya haphano je kwbwi no sama ba ang joliya. Hai ang kwrwngma no londi hwn hai sok hwnkhe ba ebo jole habo bwrwi he hwnkhe ebo jole khamu. Jasa haiya hin sipa se haiya hin hwnjak khe jole o. Joto ta nije sak si tongo ang bon se haiya ko bon se ang kaham ko habo se haiya hwnjak khe jole o. Bo hai ta habo wngsa to kha to twiya londi ba londi hwnjak la ha. Ta vlog no nuk de tong phinai si to bo nuk nuk ya wngsa haiya tang ba. Londi ba londi hondi phano mung saya. Samung kaham kaham sai ma tongkha tola haka. So naitolai di norok vlog ani soya sa. Guys, packing se khaima phaila ha, hothat sa para thangani nang paila ha, hwnkhe ba ani samung ni bangwi. Toma samung bo nirok nuknai, samung khe to khwna si, haphano main side o sinai. Twmani bangwi bo hwnmale khwna mane chini kaisa tak phainai September 13 tarikh o hinkhe chini Biswabani ni twi program singing competition tongo ta, hinkhe oro audition nanai pho hinkhe ba chini mothani ani bumungno roi rw laila ha ta. Hinkhe ang to swkang participate khaini hi wngmani ani bumung rwla ha hinkhe ba do. Rwchai naisinai hi hinkhe khwna audition nanai pho hinkhe ba, swkang audition wngya direct final hi khwna ma si bo si wngnai hi wngpaila ha hinkhe ba. So packing khai thang tabuk hotat sama thanglai bwnai. Emo bo. Chwng thang phano yang 4:30, sal 4ta digi rogo thangnai, gari sahoi paila ha yang digi no kwmwi no je chwng thang thangmani. Bono no hinkhe 4:30 digi rogo phaidi hin ta hinkhe, thangwi akoi ani samung rok kwbangma tongo ha phano, swijaknai rok akhorok tong bai bo. Hinkhe pailiya ma satung kwpra ma. Hinkhe baso guys, chwrai sanai tong lai do, khwna jora nuknai. Ani singing skills rok bahai bo kisa naibagradi ka. Rwng bo rwngya bo, bumung sokla hamba Kaitorno lobwi rwchapmani si hinkhe ba do hi ang mane khailiya ta, reject khailiya ta, jepha je do. So guys, ready wngpaila tabuk hinkhe gari bo sokphaijak, kwmwi sokphaijak hinkhe ang bo ready wngpaijak, ready wngpaijak bolte ta ang ba hino nogo kamani wngla hwnkha hinkhe thanglaini ha tabuk hinkhe. Thangwi, nogo thangwi si chagwi sinai nangkhe bo bazaro somoi ma hinkhe chagnai. Bazaro bo koyekta kisa shopping khainai hino shopping, shopping bolte ani undergarments rok paijaknai tongo hinkhe ba. Wngkhe kwmwi phai sokphaijak. Kwmwi nailiya. So guys, tabuk hwnkhe chwng Maharani bo sokphaijak, hwnkhe ang koyekta manwi rok paigrano twma painai phunuk bainai do nirokno. Undergarments, undergarments. Oro tang rok ma te nai ba. Pathor kwmani bata bo kanslwi kangsa kangnwi swk naigra hin tongmani kaham ma khe bo nanai bo hin bahai mall ni morok morok no mang de ma kanai tongma o. Hwnkhe oro Khulla bazar Maharani Khulla chomini bazar ni bo kalang swng omo surprise do. Bo ani vlog bo naiya tangno bo nukya khanai khe phai borok khe rosnai ta. Tama tama nakha ulai ulo phunugwi bainai. Buluni bata naha ani bata naha. Hwnkhe tabuk hwnkhe kwtwi nogo kwtwi twlangani bangwi chajaknai twlangani bangwi kwmwino naising tongo gari. Pathor bo call khai rwla ha tong radi call. Nale hai jak bo ano khatang jalang ma. Kime phaijai. Wngha kese kese. Kime kime kime. Phaijai phaijai. Phaijai nale hai tong rwnglai liyo. Kime phaijai phaijai. Halai liya. Prabhu khatang jalai le hangkhe kwdwkma hwnkhe ba. Hinglai sing ha kese kese. Tama badro ma sing khorang sa juda lai lang tumo. Sok pai ha nogo, ha? Tama tama kwtwi tobo kha le tal bora. Kwmwi no bo kisa roi rohla hando bai no cha roi di ha. Man kwmwi bolte tak je ang gari phaimani kwmwi ta. Oro hwnkhe misti bai chondrokola tongo ama. Khulok diya botorok no la. Bonsa de proof ma phunuk bai ni tma bisa chai rok khabai ni chani viewers rok. Kubui kubui ni misti tongo. Misti pas khan na ja chondrokola hwnkhe kainwi na ha. Extra kar mil khe na ha ta. Omo hwnkhe tal bora omo sob 15 taka pho. 200 na ulai do. Guys, tini khe bahut jada thak gaya hu. Hwnkhe tabok, hwnkhe ai khwna ma le phis nai khwna phai yo, khwna ni program phunuk bai nai ang. Khwna ang hai Lata Mangeshkar wngkha ma rok phunuk. Hai participate khaimani phunuk nai ta. Good morning. Next, next. Hai, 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 kok rok kwsa bai. Next day, same vlog. Hwnkhe para to ani para sok phaijak no. Hwnkhe onglai ani para ni nok ni halat naibai gradi khokle buphang torma se paikha. Bo se bolong khai tongo naigradi. Nokhla rok kwrwi bai khe o khokle chawani bangwi kaijak jamani ama. Hwnkhe tini khe to chini oro mane chini motha o ang je yaphuru saipaimani aske audition oibo singing, hwnkhe bono twi program paiwi chini oro chalaini ta. Je phainai attend khai phainai no charwnai nograi rokbo tongnai ba. Hwnkhe mai mui sungnai phainai no bwla ama bo. Phainai hwnkhe phaibai ya kho ba ama jebo masa ready khaisok tongo. And omo hwnkhe baba oro phaiphuru ang bwsani phaiphuru awa mairung. O dogano se phu. Para hukni maimi awa. Maimi tamoni khe mama no thokjago. Amani to favorite. Hwnkhe mama no bo thokjago hwnkhe ba. Song chalai tini ya ta. Bising khe andar ki cholta se mama no boni. Ko. Hai kaisa nai. Wah. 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 Kongrai wngkha ang phai sring khe allergy, sinus, sinus de wngkha mo. Hwnkhe ba basa doro ba ang mwkhang chakliya, 1%, 2% hai ang kulai. Ready wng tongbai bo, tabok hwnkhe motha borok rok sok phaiwi, o le mui boksa doro. Abhijit! Hwnkhe? Abhijit! Aswk sani ang khe belai ready wngra, mama no bo mai charwi rw ha. Ang ready wngwi baisa bai malai laisina ani mwkhang jang khe phunuk sinai rokno. Paikha sok jugal bai norok bai malainai hwnmani tabok phai phikha, haphano tabok hwnkhe ani look kisa phunugra norok sabai di, rate me out of 10. Haphano don't judge my figure because I'm very fat. You judge only how I look with this dress. Kondi baba. Go, camera kaham ya bla. Ayo. Hei, hei, ang bo ang mwsai tong phaila. Ko salpha pha ani mwkhang nukliya ble, brightness, brightness, oi, sun teksa brightness thora kom karo. Power pare si phai ha. Ule, phaila. Tei si. Ko khokleng bai khe kisa chagra no norok no phunuk bai grana. Khokleng buphang bai, hwnkhe green bai, hwnkhe ba kisa red mwchango. So, ang ani mwkhang le mungsa nukya do, hai, omo khe nai ma tong sio, satung ni pha phani brightness full rojak phano se. Hai. Naidi sikla sama logo logo hai chwng sajak. Fan rok rojak khe. Wow, feeling professional, feeling celebrity. Mwsadi manang bo dodi. Shake it, take it, take it. So guys, malai lai khnai direct girja bo. So guys, tabok hwnkhe phaisa phaijak motha o, ang khe le tini ni judges ta kaka kalai bo ani. Hwnkhe je rwchapmung no twi ba rwchapmung kwrwng no nahala ha judges, kisa kiri tong ha. Mo nugwi se ang nervous wng paila ha. Aboni rok support khai bidi, nai bidi. Chwng khoroktham se do ta audition ni bagwi hinkhe, tei ang khoroksa tongo bukhuk, wngkha ang khoroksa tongo, wngkha tei khoroksa hinkhe ang ta. Chwng kwthano practice le khalai phai ha, haphano only the deserving will be selected today. Kaka lengjak solong kaka no phaiman dwglang. Bo se current se kwrwi lai. Current kwrwi bagwi ule omo bai se ma rwchap lainai. JBL kotor. Boni microphone bo tongo. Yang tong ha khe oro tini je audition o tikinai bo si list rohorjak sanai bahai ekta. Haphano kha tatwi di, tamoni khe Kaitor no lobwi rwchai tongo, khatungwi si bwkhano. Tuna rwdi, kiri laima hai khe hachal manglai tongnai hai. ni program, but the result has not declared yet. Rojaknai te koyek ghonta pore. Mairok chabaiwi ako hui tani hamle mai yang pai hangke kha bai pai hui mairok chamai khatanai pui hoi mairok charbai tak dipano mai chabai pai hui result declare khainai kota. So tabuk hwnkhe photoshoot happening, guys. Photoshoot. Mane photoshoot bolte joto borok khe photo bujak tongo, wait tongra khode ama. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng photo bujak laio se rwchanai simi. Photo bujaknai chwng khoroktham se tin jona se hwnkhe kono. Ama photo bunai. So guys, program paiha, mai bo chalai paiha, and the result is also declared, already declared khai paijak. Mase ang saklai mani rok video mungsa marwkliya do tani hwnmale tete bo thuwani jora di poro tangba, hwnkhe bo bono muthwi ma tongha. Muthuwi pore bachai phaimo khamwi current kwrwini bagwi kisi bo sima tongo, boni fan bo charge pai paiha hwnkhe ba. Haphano result declare wngmani hwnkhe tabuk norokno ani bukhuk bai no sasinai. Wngkha, and guess what? I got selected. Mane tei khoroknwi rok bo kwrwng no borok rwngbaio do haphano kisa je judge samani mote ta kisa up down khorang rok wngkha haphano chwng waini two waini round ma rwchao do hinkhe first round, second round khe ma rwchao ta hinkhe je judge samani mote khe ang khe khorang thwngani rwngtwi phu ta. Khorang kwlwi rok ani bo kisa rwngtep. Hwnkhe khorang bo khwnathogo, sa borokni bo khwnathogo no, haphano khoroksa se kwthang bising khoroksa se ma rohornai ba, hwnkhe te judge je boni decision, last decision bo se nanai tang ba, hwnkhe bo ano select khai ha, haphano norok bisa chaya wngnai si, hwnkhe ba tak bo bo kwrwi kha, saklai norok bo kwrwi kha, program pai te te tak si sai akon si ang ma saklai mani, tabuk end last paithak ang saklai tongmani ba, kaisa proof phunukma roknai ba khe hwnmale tini bumung ma rohor tang ba, hwnkhe mane tini final bumung ma rohormani WhatsApp group o baba bumung rohormani tongo, hwnkhe ang boni phone no khe chagwi rohor sinai ta je ani bumung rohormani, hwnkhe norok bisa chaya wng bainai se hai dala rok wngla khe saklai mano le video chaya rok wng bainai se hwnkhe haini bagwi hwnkhe ang bo kisa kisa thora thora percent ang bo kisa expect khai tongmani no ma thok hai bo wngjak mai hai bo wngjak haphano kisa asai tongmani ta, hwnkhe bo hai haphano tabuk asa phano nervous bo wng tongo no, aro tei kwrwng kwrwng phainai joto aro le final tang ba yang area ni yang chwng khe yang Udaipur area ni baba torni Biswa Bani organization ni no si sao do ang ayang area ni yang area ni Khowai area Teliamura area Ambassa area hin sa phainai tamo thung area ni kwthang kwthang sok phainai ta hinkhe tei kwrwng kwrwng tongmani ba hinkhe haphano yang ni le select wngra laha ang. Bo hai ta chini yang Udaipur area ni ang. Kwnwi khe already bumung sokjak, hinkhe khoroksa ni bagwi kwchai tongkho, hinkhe ba chini area bo audition nala ha ta. Hinkhe ani khe already final o rohor sinai hwnmani. Bo se ulo hai nalai phisinai, audition nalai phisinai, hi hai decide khelai philangkha. Hinkhe ba audition no ang tak tikila, hinkhe 13 tarik o hinkhe final wngwi nai ta. Hinkhe norokno malai lai phinai hai 13 tarik o bo final ang vlog rok to ang roi tongnai no. Hinkhe direct malai lainai norok bai 13 tarik o final o. Omo vlog rwmani pore direct aro de wngno samaya kho. Hinkhe tak to proof to norokno phunuk bainai, phunukmani pore bo se norokno bye bye tata hin sai rw sinai. Hinkhe tabuk nailai babani phone sawi. Babo, nini o WhatsApp group nwng tei phuru bumung rohormani no phunuk le. O je announce khai rwjakmani o tini ni select khaijakmani announce no video bo chak manliya tang. Ani audience rok bisa chaya wngmani se hinkhe ba kaisa se proof tong sio bono pho phunuk ma rw sinai khe. Bumung rohormani ta. Ulei, babani group do borokni, habani tang bwthai group o. Hinkhe yong bumung rohorjak ta ani ulei tak select wngkha hinkhe bono spelling chaya hinkhe ba correct khai baba rohor phila ta ulei ani bumung hai si do ang Facebook o yalwk hina phano yalwk hiring bai kungo ba ano ulei bo ani bumung asol ani hai si do. Ulei ani bumung asol samo se phano no proof phunukani ulei hakhe ma rohorna hama phunukna tabok hinkhe. Hwnkhe baba nwng, tini ang select wngmani bahai wngkha sagra di tma wngjakha bwkha. Kisa kisa khusi wngo ang bo. Tamoni hinkhe haini kang khe sadi ko. Oro le hai. Sadi baba. Khusi wngo ang bo. Sabis baba, sabis di final. One, two, three, kang khe. Khusi wngla ha, select wngmani bagwi. Hwnkhe tei le. Aswk ka ang tei kok rok ba se rwngchaya ba. Naichire se. Ama, nwng le ano de asai tong sagra di. Expect de khai tong. Tini select wngnai hi. Kwthang bisingo khoroksa se rohornai ba. Swkang ba wngthok thok hai bo wngjago. Haikha rwchagwi naiphuru si sinai hi hwnmani sigwi paikhe wngthok thok wngjago haikha nwng nwng wngwi paikha. Bo hai wngkha tani bwkha-o. Wngthok thok wngya wngmani wngkha hwnkhe ba. Tei bwskang de agugwi mano hai hi bwkha-o tei kisa ma wngphi ha ta bwsa. Okay, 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 okay. Hapha, buma bupha ba bwrwi rwngde tong, bwsa rwngde tong, rwngya tong, jephano ma rwngjak bo, hama bai borok bo haino mang de rwngjak tongkha ba samaliya ta. Hapha, kintu judge bo bo decide khaiwi select khaile hwnkhe ba bo wngkha ka. And first of all, thanks to Lord Jesus Christ. Okay. Direct next vlog samaya borok, bophoro wngwi nai direct, o final ni aro jagwi nai ang samaya. Khe, bye bye guys. Bye bye. Kwchang kwchang khe sagra no bye bye. So, bye guys, malai lai phinai next video o. Ba khe tei bodro wng sinai ba. So, malai lai phinai next video o ani vlog kwtalo. Norokni bagwi tei vlog kwtal kwtal twi phaimani bagwi ang teibo saktharnai. Norok ani chaya, chao chaya nuk hwnkhe norok ano comment section o salai di. Tei please video no like khailai di. Share khainai khai norokni ichha, haphano like kaisa khai rwlaijak di. Thank you.